çêbûna gerdûnê re ta roja me ya îro hemû zindî ji bo ji xeteriyan xwe, derdora xwe, hezkiriyên xwe, civaka xwe, axa xwe ya li ser jiyan dike biparêze, hewl dide tiştên ji bo wê pêwîst biafirîne. Piranî lawirên firinde hêlîna xwe li cihên ku xeterî negihinê çêdikin. Mirov ji roja destpêkê heya niha ji karesatên xwezayê, ji tirsa lawirên dirinde, ji bo xwe ji êrîşên dijminê xwe xwe biparêze, di nava şikeftan de xwe vedişartin, bi demê re bi avakirina qesr û kelehan li ser çiyayên bilind hewl dan xwe biparêzin. Pevçûnên di navbera mirov û gelan de ji roja destpêkê ya derketina zindiyan û heta roja me ya îro bi derfetên herî modern bi kar anîn bi dawî nebû û wisa diyar dike ku bi dawî jî nabe. Her ku binesaziya civakê hat guhertin, daxwaz û hêviyên wan jî zêde bûn, ji ber vê yekê jî li hevnekirinên di nava civakê de xwe da der û ji bo çareseriya vê yekê jî gelek caran berê xwe dan şer. Yek ji mînaka vê yekê ya roja me ya îro şerê niha li Rojhilata Navîn e. Di şerê li Rojhilata Navîn de yê herî zêde ziyandîtî ew gelê ku bê rêxistin û bê parastin bû. Ji ber vê yekê jî xebatên girîng di derbarê rêxistin û parastina civakê de hatin destpêkirin. Bi vî awayî jî di sala 2011 de YPG weke yekem hêza parastina hemû pêkhateyên li herêmên Rojavayê Kurdistanê derket holê. Bi derbasbûna demê re êdî pêwîstî bi hêzek ya civakê hebû ku hem alîkariya hêzên YPG û YPJ'ê bike, di aliyê din de jî civakê bi xwe perwerde bike û ji hemû bûyerên ku çêbibin re amade bike. Ji ber vê yekê jî pêşniyara ku ji bo Meclîsa Qanûnsaz hatî kirin di 13 Tîrmeha 2014 de ji aliyê Rêveberiya Meclîsa Kantona Cizîrê ve hat erêkirin. Di destûra bingehîn de weke xala çardan hate bicîkirin. Qasî sê mehan Desteya Erka Xweparastinê bi gelê herêmê re civîn çêkirin û ev qanûna erka xweparastinê ji gelê herêmê re gotin. Piştî ku ev qanûn bi awayekî zelal ji gel re hate şîrovekirin, di yazdê cotmeha 2014 de yekemîn dewreya erka xweparastinê dest bi perwerdeya xwe kir. Di demên şer de her dem hêzek heye ku ji bo gel biparêze têdikoşe. Di şerê li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê de ji bo hemû pêkhateyan biparêzin du hêzên mezin ku di nava civak û hemû cîhanê de xwe dayî îspatkirin YPG, YPJ hebûn. Tevî hebûna du yekînên bi vî awayî bihêz û xwedî îrade, çima pêdivî bi avakirina erka xweparastinê çêbû? Pêwîstî hebû kî quwetekî din jî derkeve ortê kî karibê piştgiriyê jê re bike. Ev quwetê anîkeş de quwetê erkê xweparastinê yê. Wek parastinekê yê di ewê din de. Ema di roja me yê îro de em bêjin niha ewanakê jî bûne wek quwetekê esasî li hundirê Rojava de. Roj bi roj mezin dibe, roj bi roj xurttir dibe. Roj bi roj xwe bi hêz dike yanî di hemî qadin ê ewê de, hemî qadin ê çi şer de bin, ê bajara de bin, ê ewê de bin rolekî xwe yê esasî tê dilîzîn. Yanî bêjin çawa însanekî ya da gêncekî me wê bi çi rengî xwe biparêzî. Sibe çar rojê din hêrişnî hîn meztir hebin. Çi ev însanê hanîkê ê ku hatine nav me, çi li vê derê bin, çi li malê bin, demên êrîşî ku bên kirin, wê bi çi awî karibin xwe biparêzin, ser wênakê perwerdeyê tên. Mesela em bêjin wek berî demekê jî em hemî dizanin, mesela em bêjin li kantona me yê Kobanê êrîşekî terorane bi ser hat kirin. Yanî çetin DAIŞ, îrhabiyên DAIŞ êrîş kirin, ketin mala de. Bê go bêje ev jin e, bê go ev bêje îxtiyar e, bêje go bêje ev kal e, bê go ev bêje zarok. Yanî zarokê di nav pêçeka de bîle qetil kirin serê wana kê jiya kirin. Heger go wisa mefhûmekî ê parastinê bi wana re hebana, bi wî gelê re hebana, ew ê din ba wê kariba xwe parastin. Tiştê go em dixwazin yanî niha ka bi wana kê bidin fehmkirin ya da em tiştê go em dixwazin bi wana kê bidin zanîn çi ye ji te wê çawa bi çi rengî karibin xwe biparêzin. Yanî em ji nebûnê hebûnê çêdikin. Em destê xwe mesela em destê xwe dixine destê hev devir alîkariya me li cem heva. Ê weke hûn dibînin mesela berê me didawa me pkoteke perwerde dikirin. Ê me bi destê yekî digirt heya me perwerdek dayê de. Aniha Ew dibe kê me. Ew dibe kê me heval ka were em filan tiştî bikin, em filan perwerdî bibin. Ê leşkerê me disiplîna we bi rastî hinekî zehmetî em tê de dibînin. Çiku yekê dibêje heval me ez malê saet duha yazdeha ji xew rabûm. Yekê dibêje min malê min ev filan xwarin nedixwar. Yekî malê dibêje min ev cil xwe nedikirin. Yekî dibêje ka ez xwendevan bûm. Yekî dibêje ka ez nexweş bûm. Yanî vî şeklî ha. Lê têne vê derê dema me dibînin. Hevdû dibînin, xwe nas dikin, dîroka xwe nas dikin, çenda xwe nas dikin, dibînin Rojava gihaya çi astê xwe dine ber bi rastî. Bi rastî bi dil û can jî xwe dine ber. Yanî armanca wa jî weke armanca me ye dibê îda daxwaziya wa dibê aşîtî, biratî, wekhevî ev jî dibê daxwaziya wa. Ne tenê yanî artêşeke mezin em ava bikin weke dewletê din. Artêş dema em ava dikin, artêş di geleka ji civakê bê. Di bin Çerçevekî fere de em dikarin bêjin çerçeve nerxê wetenî, netewî. Însan çawa karê bi meselê xwe yê netewî were girêdan? Netewiyeta rast çi ye? Ew netewiyeta bi ziman e yan netewiyeta ku tu lê xwedî derkevê ye? Evana hinkî mijarek bi serê xwe ye lê mijarê me yê esasî yê avakirina leşkerîtî li ser esasê nirxên netewî ne, nirxên netewî girêdayî axa Rojava ve û parastina Rojava ve ye. Bi vî rengî karin proja, meşrûê xwe yê perwerda îdeolojî, fikrî, seqafî tu çi bi nav bikî em hinkî bi wî rengî didin bi eskerê xwe re, bi van leşkerê xwe re hinkî em heyvekî dewam dikin. Li kêleka vêna jî saetên wî jiyanê hene, saetên wî yê sibehê hene. Sibehê saet 4:30 teqrîben radibê. Sibeha re dibê hazirî xwe meseleyê sporê dike. Piştî sporê şixulê saetekî saet heft derdikeve meselê sibahê taştiya xwe dixwe. Piştî taştê saet heft meş dersa me ya siyasî ya nazarî dest pê dike heta saet 11. احنا لما جابونا كنا نفكر انه انه بدن بدن يسووا فينا ما صار يعني في في اي شيء يعني بالعكس تودونا على جبهات راسا وبلا بلا بلا حكي معنا يعني فلما جينا لهون شفنا المعامله كانت غير شيء بالفعل كانت ولا احلى كانت عم يعاملونا عم يعاملونا بمعامله كثير حلوه لما كنا بالحياة المدنية كنا بنفكر انه السرياني شلة لحاله والعربي شلة لحاله والكردي شلة لحال و يعني هيك كنا نفكر لما كنا بالحياة المدنية. بس لما اجينا هون صرنا بالغرفة الوحدة مسيحية وأكراد مسيحية كنا أنا والشاب هون وأكراد شباب وعرب كنا صرنا ايد وحدة وبالعكس رفقات وتعرفنا على رفقات كتير جداد وقلب طيب قلب طيب كان عليهم و... Ev perwerde dewreya dozdemîn ya ku bi navê Şehîdê Erka Xweparastinê Şehîd Bawer hatiye destpêkirin. Bi van perwerdeyan armanc ne ew e ku em şervanan bikin siyasetvan, lê armanca sereke ya fermandaran ew e rewşa tê de ne baş nas bikin û di warê wijdanî û exlaqî de xwe xurt bikin. Belkî wek destpêk demê wextê gotin nav perwerdeyê hinekî wisa bi heyecan in, hinekî wisa ew ê din in. Ji ber çi? Ji ber ku fehm nekirine. Yanî mesela nam lê binerin di dîroka gelê Kurd de yanî tarîxê de heta roja me îro di belkî cara yekemîn e tiştekî bi vî awî derdikeve ortê de. Artêşekî Rojava hatiye avakirin. Ev artêş wê bibe bingehek ji bo gelê Kurd bi temamî yanî. Niha destpêkê wextê çine perwerdê kesî nas nakin. An mesela mesela yek tê yek tê xwe dê te dît şexsek hat cîranî bê an hevalî bê di di wextê sivîl de xwe dê te dibîne xwe dê cem wî hevalî. Dê piştî çend rojek perwerdeyê xilas dibê te dibînî êdî çê cem her hevalî. Yani reheke hevaltiyê tê de çê dibê. Yani êdî vêce ser hevala va çekî dawidê ser hevala çekî xwe nêzî hevala dike daha bêhtir hevalê xwe çê dike. Wextê wextê piştî wextê tên feriz ne nuqtê me jî tesîr dibin bi hevalê xwe. Piştî çend rojekê nuqta de dimênê dîsa wa hevala ava dike. Careke mîna di rojava de artêşeke xweser xwe bi rê ve dibe xwe bi xwe çêbûye. Pirsgirêkê me çi na mesela tên me naskirin hene. Yanî kesê tên me nas nakin. Tirse hin hineka wê gotiya wê we bikujin, hineka gotiya wê qilêçekê bixin destê we de û bişên cebhê. Avana piştî têne vê derê dora heftîkî şeşekê têne guhartin. Me dibînin, exlaqê me dibînin, perwerda me dibînin, nêzîkbûna me ji wa re dibînin têne guhartin bi rastî. Ê piştî têne guhartin vêca ev xwe bi xwe bi rê ve dibin. Yanî weke perwerdekê ev xwe bi xwe dine hev. Perwerdê dine hev. Yanî hem jî em jî bi moral in, em bi coş in, yanî em bêjin miletê me ya, kesê me na tên xwe bi rê ve dibin, xwe perwerde dikin ji bo erka xwe parastin rabin. Mijarê me ku em li ser disekinin bi destpêkê de hinkî em li ser giringiya perwerdê yanî perwerde çi ye û wê ji bo çi ji însan re lazim e, ji kesayetiyê re lazim e. Wek di dinyayê de tê şixulandin û feyde tê jê dîtin. Em jî hinkî em dixwazin wê mijarê bi leşkerên xwe re bidin naskirin. Ji bo yî karibin di mijarên me yê pey re karibin bi temametî karibin guhdar bibin û fikra me ya esasî ya ku em jê dixwazin rakin û di jiyana xwe ya pêşerojê de pêk bênin. Hinek tiştên me yê dîrokê hene, rastî em di hundirê Sûriyekî de ne. Ew Sûriye merahilên wê tarîxî de re tê re derbas bûye. Hinek merhelên dîrokî tê re derbas bûye. Îsbat dike ku ino Rojava fuseyfiseak e. Rojava civakeke bi gelek terefên xwe hene. Tê de jiyan kirine bi hevdû re mane. Di cihan de jî hinkî şerê hev kirine û di gelek cihan de jî bi hev re şerê qewetên li ji derve kirine. Dema ku bêhtir digihane wê qeweta esasî ya ku xwe bi hev digirtin, hinkî bêhtir dikartin dikarîn parestina Rojava bikin. Parestina Sûriye Rojhilata Navîn bi temametî karîbûn dewreke xwe tê de bileyzênin. Derbasî hinkî mijara nû bedîlê vêna wê çi bê? Bedîlê vêna xweseriya demokratî ke sîstemekî nû, ke şeklekî nû ji rêvebirîtiyê re, ew rêvebiriya ku însan bêhtir dewra wî tê de heye. Di civakê de her însanek karê dewra xwe tê de bileyzênê, tabîrek temametî bêhtir tabîreke şexsî karê di cihê ku ew tê de dewra xwe xweşik bidê leyzandin û bi wacib wê tiştê ku dikeve li ser milê wî li bil muqabilê wêna jî pê rabê. Yanî mafê xwe hilgirê bil muqabil heqê xwe jî bixwazê. جيت لهون 29 شهر طبعا مثلي مثل اي واحد جينا واغلب الناس جيت بطريقه اجباريه بالاول مسكوني على الحاجز انا طالب جامعه مدرس هندسه زراعيه داومنا بدايه الدوره اول ايام الدوره حاله نفسيه شوي ضعيفه يوم بعد يوم بلشت معنوياتنا ترتفع بلشنا نحس بطعمة الحياة العسكرية نحس بقيمة الوقت زادت عندنا الإحساس بقيمة الرفاقية والروح الرفاقية وتأقلمنا بالدروس السياسية وبالواقع اليومي يعني بلشنا نحس يوم بعد يوم. انه الشيء اللي عم نسويه هو واجب والشيء اللي عم نسويه هو واجب علينا وشيء مفروض علينا. وصرنا يعني لما نسوي هالشيء نسويه من إرادة، من كل نية صافية. طبعا المدربين اللي هون ما قصروا معانا، تفهموا وضعنا بالأول وتفهموا تفكيرنا المحدود في البداية. لما عرفنا أنه روجافا للكل، لكل المكونات، وعرفنا أنه لازم إذا نحن ما حميناها مين راح يحميها، فشوي شوي تأقلمنا، فصرنا نحب الحياة هاي، غيرتنا. يعني بالمدنية لا نحس بقيمة وقت، لا نحس بقيمة أي شيء، لا في رفاقية، انعزلنا كل واحد بجهة. بس بعد ما صرنا بالحياة العسكرية حسينا بقيمة الرفاقية، قيمة الوقت، أنه لازم كل ثانية من وقتك أنت تستثمرها بشيء يفيدك. جسديا استفدنا بالرياضة، بالتدريبات العسكرية، بالتدريبات السياسية استفدنا، توعينا، عرفنا تاريخ وطننا، عرفنا أنه نحن كنا أخوة من زمان، من أيام قبل. وبالأخير أحب أوجه رسالة لكل شاب من هالأرض، أنه هالأرض إذا مو أنت حميتها وأنا حميتها ما في حدا رح يحميها. نحن كلنا أخوة ولازم نحميها مع بعض، ولازم نعطي احترام لدم الشهداء اللي سووا أرواحهم قربان لهذه الأرض، وندافع عنها مثل ما هم دافعوا عنها، ونكون مستعدين مثل ما هم ضحوا بأرواحهم نحن نضحي بأرواحنا لتظل أرضنا وتظل بخير. اول ارکا خو پاراستنی بره من نظر غلط سرسند بو اجمر دگوتن ارکا خو پاراستنی جباری عالم دکشینن ویده که ارکا خو پاراستنی پی ویده که به تدریب به تنظیم ته بشی جبهه پشیم هاتن ویده که ما دید نرینا ما نرینک شاش سرات بسندن پشیم هاتن ویده که ما دیگ ريحه والتی ريحه که تنظیم کرن ما دیگ ویده که چاوا يعني ارکا خو پاراستنی بویه یکیتیا گل ویده که اجبر و گل خريستيان واشور وكرد وعرب الفيدك تفرج جيانك هفبش بهورنه الفيدك انه رحي هفالتيش ملت تفدا رحي هفالتي بان هفدود كيش بان هفدود كن هفال لما او شغاليه مدني تنبو اركا خبرستني تغييرك نوع حياته ما شكر فرق اركا خبرستني حياته مدني حياته مدني بتنظيم كرن بو حياتك همجي بود كاربيج الفيدك هاتن هاتن تنظيم كرن هاتن مشاوم كاربن فراغة حياته خود استغلال بكن. اف بو اركا خبارستني جبو ما فيدا قلكي تشكي جرينجا جبرگو ام هاتن فيدا كي مراسيا خو ناس كر راسيا جواتا خو راسيا ولاتي خو راسيا جيانا خو مناس كر ام يعني بري ام راسيا خو درفيان براسي اللي بشم هاتن فيدا كي مراسيا خو ناس كر ايدي مناس كرن بامشنه واركي سرمشيه وروجافا چنا بكش دفل برده اركي خبارستني واجب سر حمي كسي سر حمي جوانا. ورسم رامن ورشم رشامن ورسم رامن ورشم رشامن رجوست نبينم للي رجب جيانمن رجوست دبينم للي خوش جيانمن. سيادتك هفالي يا مامون. صار بابا. ارتش جهانی، ارتش مثلا بیشن جیشن عالمی باوی خفتین ناس کرن صاب عشق بونا خو باوی دن و اما او دنا متنی مثلا مثالا که حری بچوک بیجن روژا دست که مثلا بیجن باسی ارتش کی دن دوی اخته گواو دبن. Ji te wisa dengê xwe bilind kirin ser wana ya da wisa bi heqaret kirin ya da ew ê din. Li cem me tam eksî wê nakê. Destpêka wextê ku têna tên meselen ji bo tevlî erkê xwe parastinê bin tên cihê akademî ya cihê perwerda wisa bi kêfxweşî bi ew ê din wana kir sohbetkirin, axaftin û wana bi cî kirin yanî. Wekî din meselen em bêjin haka di nav nîzama de ya da di ew ê din de em bêjin çi heye îşte Wek sîstemê dubata yê, sîstemê ew ê îşte CD yê. Eskerek mesela nikare rehet biçe gel komîtanekî axaftinê bike ya dawê din bike. Na me de ev tişt jî tune de. Çawa ye em hemî wek hev ne, em hemî pêkhatiyê yê Rojava ne. Bawer in bêjin wala eskeriyê me wek eskeriyê va va sîstemê dîna va rejîmê dîna yanî weke mesela ta dabitana û awana û esker tu lê dimêzênin ji berê niha dîtine mesela hatine îhanekirin hatine waxistina eskence kirina li biçe dibînin yani me dibînin em em gor hevaltiyê dimeşin ne gor mesela komîtana an an jî eskera an jî ewa Yani dibîne ku em esasê em ser esasê hevaltiyê watênin em ewa yani 4-5 roja dimêne îç di wî çaxê de piçekî ew dibê rehet dibê êdî em dişêne malê jî hinek hene ji berî îcaza xwe tên û hinek hene sê meha dimênin jî du meha û sê meha dimênin jî naşine îcazê. Bi awayekî giştî 11 dewreyên perwerdê hatine dayîn û şervan piştî dawîbûna perwerdê li gorî cihên pêwîst li cih û qadên cuda cuda hatine bicîkirin. Ne hema hema nêzî 500 esker leşkerî tevlî bûne. Merasîmê xwe kirine, wisa bi kêfxweşîkê ew ê din. Tu dibînê mesela naka di nav wan nakê bigerin bibînin. Yanî wisa piştî demekî dirêj 45 roj hema nêzî 45 roja bi hevdu re perwerde dîtin. Hemî elimî li ser hevdu ewidîne ew ê din. Em bêjin belkî cara dê di heyata xwe de belkî hevdu nedîtibin jî. Belkî hevdu nas nekiribin. Hinek jê belkî mesela em bêjin di eynî bajarê de ne jî ema hevdu nas nekirine. Ema ew ê din mesela bi wesîleta vê Erkê xweparastinê bi wesîleta hatina vê derê hevdu naskirinek jî çêbûye. Yanî em bêjin wek kulturê hevdu naskirine, em bêjin malbatî jî hevdu naskirine, wekî din jî hevaltîkî xurt di navberî wanakê tê avakirin. Lê min derê mesin di nav ewa de bê ku ew ê din bibê, tu min derê Kurd e, Ereb e, Siryan e, Aşûr e, hemî di nav hevdu de ne, di nav ew ê din de ew dikin. Piştî mesin em bêjin perwerdeyê xwe qedandine, meh û nîveke perwerde hat qedandin. Bi kêfxweşîkî mezin niha hazirtiyê xwe dikin ji bo ku biçin malbatê xwe yanî wê derbas bin wê biçin malbatê xwe bibînin wê ewê din bikin wê vê ewê din kêfxweşiya xwe li bi wan agir jî par bikin û piştî em bêjin pênc rojê din îcazê xwe qedandin êdî wê werin. Ê hatina wet mesin ji bo armancekî bû, bi hedefekî bû ema wextê tên li vê dê guhertin bi we de çêdibe bi rastî. Hinek tên mesela ji bo zihniyeta xwe zibê hinek tên mesela hinek dibêjin em ji bo dewletekê hatine. Hinek hene ên dibêjin em ji bo em ne ên ji bo kurmanc tesîra ser me nebê. Her kî nakokîkek û zihnîtek serî de ye. Lê em têne vê derê tişta dibînin têne guhertin bi rastî. An hat wa bibînê. Hevalê Kurd, hevalê Mesîh, hevalê Ereb ev xwe bi xwe hevdû dine jiyankirin. Pevre dijin, nav hevdû de pevre dixwin. Armanca we hatiye guhertin, zihniyeta we hatiye guhertin milê başbûnê de û di milê exlaq de. Yanî hineka bi rastî jî meselin em bêjin hevalin hatin bir sînyor hatin girtin. Hatine vê digo heval Ema me zanîbana em ê zû dihatibana. Destpêka erka xweparastinê me hatibana. Got bi rastî jî reşkirinek hebû ser we. Em ji bo vê reşkirinê tirs me re çêbû. Tirsbûn me re çêbû em nehatin. Dema lê dema hatî heta hinek hebûn hatine berdan jî bi rastî milê nexweşiyê de nexweş bûn. Hatine berdan lê ew xwe bi xwe neçûn. Em xwe bi xwe neçûn. Wa bi xwe digot yanî em me nizanîbû ev tiştanê heye. Me nizanîbû welatparêzî bi vî rengê heye. Me nizanîbû armancê we halo na, hedefê we halo na. Hûn ji ber meseln ji ber hedefekî biratî, aşîtî hûn kar dikin. Bi rastî tişt me dibihîstin taybetî milê reşkirine de yanî reşbûn hebû ser me. Heya weke niha jî reşbûn heye. Yani hinek hene mesela dibêjin leşkerê îcbarî, eskerê îcbarî. Na em nabêjin eskerê îcbarî na, na. Lê feqet em eskerê mecbûrî ne. Yanî tiştek hatiye ser Rojava, hatiye ser erdê me, hatiye li ser me, em mecbûr in xwe biparêzin. Yanî tişteke mecbûrî em xwe biparêzin. Mecbûriya milê parastinê de û mecbûriya milê exlaq de. Til Hemis Ev herêmek e ku piraniya xwe di destê çeteyên DAIŞ'ê de bû. Piştî berxwedaniyeke mezin di meha Sibata 2015 de Bi awayekî giştî herêma Til Hemsê ket bin kontrola YPG û YPJ'ê. Rizgarkirina herêma Til Hemsê xeteriyeke mezin li ser bajarê Qamişlo û piraniya bajarokên kantona Cizîrê rakir. Şervanên erka xweparastinê yekem car weke alîkarî di çeperên pişt de alîkarî bi YPG û YPJ'ê re kirin. Piştî ku herêm bi awayekî giştî hat rizgarkirin, êdî li gelek van herêman şervanên erka xweparastinê cihê xwe girtin û ta roja îro jî bi awayekî lehengî parastina wan herêman dikin. Ev jî nuqteke me ye li vê derê. Çend heval li vê derê jî disekinin. Ev jî ji bo kontrolkirina rê kontrol dikin. Digihîne navbera hevala û cephê de digihîne hevdu. Ev kêmekî dûrî cephê ye ev nuqta. Hevalê min ji li vê derê cihê xwe digirin. Merhaba. Çawa ne? Rewşa we çi ye? Valla sağ ol. Heval çawa ne? Çawa baş e? Karê we çawa derbas dibe? Baş e? Baş. Serkeftin. Merhaba. Çawan heva? Roşa we çi ye? Merhaba. Çawan e? Roşa we çi ye? Roşa hevala çi hevala? Tamam. Baş e. Em dîtina kem xweş in. Sağ ol. Lazım şey yapalım hiç. Lazım şey. Şey lazım. Lazım şey. Tamam şey diyeceğim. Şey lazım. Ev nuqtê cephê ne ev jî. Cihê xwe tê de digirê. Ew jî piştgirtiya hevalê me YPG dikin. YPG hevalê me pêş in, hevalê me jî piştgirtiya wan dikin. Te dît YPG pêş pêş dikeve, hevalê me jî pişta xeta piştê ne. Xeta duyemîn e, siyemîn e. Yani heye YPG qederek pêşiya wan e. Niha ev nuqtê me girêdayî firqa siyan e. Firqa siyan ji vê derê digirê, ji navbera Til Hemîs û Holê digirê heta Endî werê jî digirê. Yanî ev girêdayî firqa siyan e. Ji wir pê de firqa di dua tê, ji wir pê de firqa yeka ye. Yanî yê me sê firqa hene. Yanî her her firqekî her firqekî cihê xwe ew milekî de digirê, milê kantonê. Cebha me jî yanî hevalê me yê erka xwe parastin di vê şoreşê de roleke baş lêstin. Niha erka xwe parastinê hate avakirin ji bo pêşeroja Rojava. Yani pêşeroja ji bo pêşeroja ev artêşeke hatiye avakirin ji ber parastina axa Rojava bike. Niha hevalê me YPG rizgar dikin mecbûr e hinek hebin biparêzin cihê wa, cihê wa bigirin. Yani em demê pêş de erka xwe parastinê yê va de hemû ga girê. Yani hingî dibê fere dibê, karê wêna fere dibê. Baş e yani tişta tê ser milê wêna dikê yani kêmasî ji milê erka xwe parastin ve nîne. Em li vir dimênin hejmara me li vê dê em li vir Kurd û Ereb firqa me ne em tev de li vir parastina xwe dikin, parastina vî cihî dikin. Wek cebhê em piştgiriya cebhê dikin xeta duwemîn, xeta sêmîn em li vir em vir digirin bi Kurdê xwe ve bi Erebê xwe ve ji bo em vî welatî, vî miletî, vê axê biparêzin. Em li vir jî cihê me jî xeta duwemîn e ya sêmîn e. Ev ê nê hevalê me YPG'ê ne. Li cebhê sekinin. Em jî li vir em dan welat sekinin. Em cebha piştgiriya wa jî dikin û hem cebha piştê jî hem ya piştgiriya wa jî dikin. Em li vir cihekî stratejî ne. Ji bo xeta lostecîkê, ji bo lostecî qut nebê, ji bo sîlah, ji bo xwarinê, ji bo her tiştî ev rêya me ya eskerî ye. Em jî li vir hejmara me jî li vê dê dor em yanî baş e hejmara me jî baş e li vê derê. Em li vir kar dikin, li vir jî karê me jî li vê dê çiyayê Kizwana ya ew jêr dibêjin Cebel Kewkeba. Li vir çiyayê me yê Şingalê jî li vir nêzîk in em dixwazin peva girê bidin. Li vir jî jêr dibêjin Cebhat El Hemîs. Em li vê dê Cebhat El Hemîs in. Hol jî li pêşiya me yanî li pêşiya me ya qederekê dor 11 12 kîlometre li pêşiya me ya. Em wê jî em dixwazin yanî em li vir disekinin. Hevalê me wek erka xwe parastinê moralê wan jî bilind in. Yanî gelek cara pişniyar dikin dibêjin çima em em wek YPG'ê ne di xeta pêş de ne. شيخ بدارة لو رزق شنو قالوا لا حرمت نعمل شكل Em dibînin derdorê me şer heye, derdorê me talan hene, derdorê me ferman hene. Ji bo em weke derdorê xwe lê newin, em mecbûr in xwe biparêzin. Dinyayê de her her ji bo civakekê parastin heye. Yanî artêş we diparêzin, artêş ema Ji bo dewleta xwe xwe wê diparêzin. Yê me na. Yê me tenê em bijin dewlet nîne, civaka. Civaka xwe bi xwe xwe diparêzî. Ê armanca me jî me got ya hedefê me armanca me xweparastin e. Tenê milê exlaqî de, milê disiplîn de, milê fêhmkirinê de, milê şiyarbûnê de. Yanî gelek hene vî demî de rûrûşkirinê bi rastî digerin. Rojkirinê digerin çawa bi çi awayî dixwazin em jî weke derdorê xwe lê werin. Tenekirin çêbibin, ferman çêbibin, koçberî çêbibê. Em jî vê tiştê nexwazin. Em dijî vê tiştê disekinin. Xeta me belî ya, artêşa me belî ya, hedefa me belî ya. Em jî dev xetê xwe bernadin, dev armancê xwe bernadin, dev hedefa xwe bernadin. Astengî çiqa çêdibin em xwertir dibin. Em ser wa astengiya em xwertir dibin em ser diqevêzin. Çinku qeweta me ji me bi xwe ye. Me goya ji nebûnê hebûnê em çêdikin. Xortê me xwedî li welatê xwe derdikevin. Gelekî xwe didine naskirin ku gelekî dûrî rastiyê ne. Dûrî rastiyê ne dibin tesîra hinek ştegaliyên ku ji derve têne kirin. Wesaîlê îlamê ku tehrîdekî tehrîkekî ne rast dike yê ku sîfeteke ne rast dide vê erkê ne bi sûretên ne baş dide diyarkirin. Bêhtir temametî wiciheta wan, rengên nerîna wan ya ku bi derekî de bû diqulibê êdî heger ber ve derve bû berê wa tê berê va dikeve welatê wan û. Erkên wayê ku li ser milê wan. Ser vê esasî guhartinin baş hene. Heger îro ro tiştên wil qazê de melmûs, xurt nayên dîtin bes di pêşeroja wan de di jiyana pratîkî de bi dewrên me yê derbasbûyî re me dîtin tesîrek baş hate kirin, guhartinek baş çi li ser saha di menatiqê ku tê de bi cî bûne û heta bi temametî Rojava tesîreke xwe ya baş kiriye û guhartinek baş li ser wan hatiye kirin ser aliyê ciwan û kesên ku di nav erkê xweparistinê de cihê xwe digirin û heger li nav civakê xwe jî tesîrek xwe ya manewî û xurt kiriye û heta qewetek parastinê xurt ji bo gel hatiye dîtin hatiye dîtin û pêşeroja wê em bawer in wê gavên hên meztir tên avêtin. Tiştê berê meselen em û ereb meselen hebkî hesasî di orta me de hebûn wê de meselen di eyamê ehdasa wan de û kurd wê rojava ava bikin wê berra ereba din ji vir meselen ereb gelkî ji me tirsiya bûn ana li vê de na meselen li vir hebkî zihnî tê xeyrandin ev tiştê han giş ra dibe li vir em hemû yekên meselen Em pişta hev ra dibin. Sîleha me bi hev re yê, xwarina me bi hev re yê, razana me bi hev re yê, hemû tiştê me bi hevdû re yê vê de. Ciyana me li vir bi rastî gelkî xweş derbas dibe. Em wexta me heme munezem e. Em destpêkê saet 4 û nîv wan radibin. Em diçin spara xwe dikin saet saet û nîvekê. Em vedigerin dîsa dersê xwe yê siyasî dibin sê saetayî. Piştî wê îstîraha me jî heye. Piştî îstîrahê em destê dersê eskerî dikin. Û êvarî jî em û hevalê xwe na birayê me yê ereb, birayê me yê suryan em li vê de ji xwe re çîroka dibêjin, berî razanê em behsa çita dikin û bi vir bi ruhekî yanî hevaltî em derbas dikin. أنا يحيى نايف الظاهر من منطقة القحطانية سكن القامشلي خريج إدارة أعمال. أشتغل مجال الاتصالات والكمبيوتر. اجيت عن طريق عن طريق دورية أسايش جابونا لأكاديمية العدس للتدريب والتأهيل. طبعا بداية كل أمر يكون في صعوبة، بس ولكن تدريجيا كل الصعاب تزول. بداية لما جينا كانت النفسيات صعبة ومحطمة يعني، والغاية ما كنا نعرف أنه يا ترى نحن جايين لتأسيس حزب، نحن جايين لانفصالية، نحن جايين لأي أمر كان. ما كنا نعتقد بماهية هالموضوع هذا اللي هو اسمه قوات الدفاع الذاتي. بس ولكن خلال التدريب والكادر التدريبي اللي أحييه على هالجهود اللي قاعد يبذلها معانا خلال فترة مدتها ما تعدى الشهر، خلال هالفترة هاي أخذنا تدريبات كثيرة عن مفهوم الدفاع الذاتي. بالمدنية كنا نسمع شيء اسمه الإدارة الذاتية، كنا نسمع شيء اسمه الأسايش، كنا نسمع شيء اسمه اليبكة، كنا نسمع شيء اسمه اليبجة، بس ولكن مفاهيم ما نعرف ماهيتها. لما اجينا هون بينوا لنا الشباب انه في انه نحن في الدفاع الذاتي نشتغل لصالح المجتمع، لحماية المجتمع، لحماية الأهل، لحماية المنطقة. أكيد نحن في أكاديمية تل عدس يعني فترة التدريب حصلنا على كثير من المفاهيم الصح. يعني أول بداية هي أهم وأهم شيء هي الروح الرفاقية. يعني نحن صار في بيناتنا يعني من جميع المكونات، يعني صار في عندنا صديق سرياني وصديق كردي وصديق عربي، يعني تشكلت وتنوعت الصداقة بعكس المدنية. يمكن بالمدنية تكون أنت أخذت صديق كردي عربي من نفس مكونك، ما كنت تتطرق للصديق الكردي أو للصديق السرياني. في هالدورة هاي حصلنا على ميزة التنوع في الأصدقاء. يعني أخذنا الصديق السرياني صرنا نعرف على نتعرف على عاداته وعلى تقاليده، والصديق الكردي كذلك. يعني صار في فهم للصداقة. الموضوع الآخر هو الالتزام، والموضوع الأهم في دورة التدريب هو غاية قوات الدفاع الذاتي. الغاية هي بعيدة عن جميع المفاهيم. يعني نحن بالمدنية كنا نسمع عن والله خلاص الأبوشية بدهم يسوون حزب، بدهم يعملوا انفصالية معزولة عن سوريا. بالعكس نحن اجينا هين اكتشفنا أنه الأمر بعيد عن هالشيء. يعني الفرد يعمل لصالح الكل وليس الكل يعمل لصالح الفرد. حصلنا على مفهوم تميزنا فيه. في نهاية الحديث أشكر جميع القائمين على التدريب، وأحب أقول مقولة: إذا كنت تعتقد أن الوطن ملك لك فيجب أن تتأكد أن الدفاع عنه حق عليك. Divê dema dawî de hinek wisa îşaat belav bûne. Yani di nav millet de axaftin tên belavkirin. Kesên ku naxwazin meselen bêjin ev erkê hanikê pêş bikevê. Axaftina belav dikin, îşaa belav dikin. Ser çi esasî? İşte erkê xwe parastinê ya da wek bi nav dikin eskeriya cibarî bûyî salek ya da em bêjin bûyî ne me. Ama ev tiştekî bê esasî yanî te esasekî xwe yî wisa tune yê. Çawa yî milekî xwe yî qanûnî ye yanî li gorî qerara meclis teşrî'î ê kantonê ev muddeta erkê xwe parastinê şeş meh in yanî. Dandrê şeş meha de wê bên xizmeta xwe yî leşkerî bikin û piştre jî tesrîhê xwe bistînin biçin yanî. Çak serber! Silav da! Silav şehîda! Silav da! Çak serber! Çak dêla! Dewra şeşa kora min bîrû da min de fermedara min. Dem baş hevano. Çawa ne? Dawîkirina dewreya şeşemîn destpêkê di şoreşa Rojava û li hemî şervanên Rojava em pîroz dikin. Bêguman pêvajoya kî hûn tê re derbas bûn vayê demekî dirêj derbas bû û di serkeftinên dema dawî di hundirê kantonê de bi dest ketine. Bêguman ked û karekî we û xebatekî we, qatqiyekî we yî ji vê serkeftinê re mezin hebû. Di encamê vê kedê de em dibînin bedel jî hat dayîn û ji dewreya we sê heval, sê şervan bûn cangoriyê vê axê, vî welatî. Vaye li kêleka wan şehîdan jî me birîndar dan. Û heya niha ev hevalên birîndar bêguman wekî we ji bonîkî xizmet ji vî welatî re bikin, vê axê ji hemî gemar û çeteyan paqij bikin, bi qerar û bi daxwaz ya serkeftinê bi awayekî mezin tev digerin û tev geriyan. Li ser vî esasî carekî dî em tesrîha we li Şoreşa Rojava û li hemî gelê Kurd û li taybet li gelê me û birayê me yê Bakurê Kurdistanê em pîroz dikin û em dibêjin jiyana we ya sivîl jiyanekî azad be, jiyanekî serkeftî be û carekî dî em dibêjin pîroz be, şehîd namirin, şehîd namirin. Rawesta! Amade be! Rawesta! Amade be! Can û xwîn em dare ey şehîd Bi can û xwîn em dare ey şehîd Bi can û xwîn em dare ey şehîd. Xebat xweş! Sax be! عمودة كمان تابع للقناة العمودة كمان يروح Ji ber şev ji xwe re malê li wan nare.